Рагӕй фӕстӕмӕ дӕр ирон адӕмӕн лӕппуйы райгуырд уӕлдай циндзинад хаста. Цин кодтой ӕмӕ сӕхи стыр амондджын хуыдтой Знауыры районы Уахтъанайы хъӕуы цӕрджытӕ ӕвзонг ӕмкъӕйттӕ Къадзты Иликъо ӕмӕ Годжысаты Сона дӕр. Аст фырты ӕмӕ иу чызджы хицау куы баисты, уӕд цин кодтой мыггаг, ӕввахс хиуӕттӕ, сыхбӕстӕ ӕмӕ сын арфӕтӕ кодтой, цӕмӕй сӕ ныййарджыты фӕндиаг байрӕзой. Уыцы дуджы ахӕм ӕвадат уавӕрты фараст сывӕллоны хӕссын ӕнцон нӕ уыд. Фӕлӕ ӕввонгӕй, ӕнӕфыдӕбонӕй ничи ис адӕймагӕн, ӕмӕ ацы хъуыддаг хорз ӕмбӕрстой Иликъо ӕмӕ Сона. Сӕ кӕстӕрты царды сӕ къӕхтыл слӕууын кӕнын ӕмӕ сӕ раст фӕндагыл бафтауын уыд сӕ сӕйраг нысан ныййарджытӕн. Азтӕ згъордтой. Ӕмӕ Къадзты Иликъойы кӕстӕртӕ дӕр рӕзтысты дуджы зындзинӕдтӕ ӕвзаргӕйӕ. Сӕхӕдӕг ӕнӕхъӕн бригадӕйы фаг уыдысты, ӕмӕ Уахтъанайы хъӕуы колхоз куы сырӕзт, уӕд ӕм фыццаг чи бацыдысты, уыдонимӕ уыдысты Къадзты бирӕ бинонтӕ дӕр. Фӕллой кӕнын, цардамонд, цинхӕссӕг кӕй у, уыцы хъуыды ӕмбарын кодтой ныййарджытӕ сӕ цотӕн. Иликъо-иу арӕх дзырдта йӕ зӕнӕгӕн ахӕм ӕмбисонд, зӕгъгӕ, ӕнгом цуанонтӕ саг марынц, ӕнгом бинонтӕ та цард арынц, ӕмӕ афтӕ цардысты ӕмудӕй Къадзты бинонтӕ. Сардысты сӕхицӕн сӕхи тыххӕй. Фос дардтой бирӕ, ӕмӕ сӕ сардӕн тегӕн бынат дӕр нӕ уыд, ахӕм рӕсугъд сорт кодтой. Стӕй бабушка куыд дзырдта, уымӕ гӕсгӕ Стыр Фыдыбӕстӕйы хӕст куы райдыдта, хъӕбултӕ схъомыл сты, чи Джитвили сахуыр кодта, чи Чъребайы, чи кусгӕ кодта, чи сысӕмӕй аст лӕппуйы кӕм куыстой, уым, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, сорт дӕр хуыздӕр уыди уӕдӕ. Сӕ бон шы уыди арызтой алчидӕр. Уалынмӕ Фыдыбӕстӕйы хӕст куы райдыдта, уӕд Иликъо катай кодта, зӕгъгӕ, хъӕбултӕ ныр фсадмӕ кӕнын хъом сты мӕ тарст йӕ хъӕбултӕн, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фӕлӕ тас мӕлӕтӕн ӕххуыс нӕу. Хӕст райдыдта ӕмӕ Иликъо иугай-иугай хъӕбултӕ ӕрвитын райдыдта. Фӕлӕ адӕймаг куы цӕра, уӕд бирӕ диссӕгтӕ фены. Ӕрбалӕууыд 1945 азы июны мӕйы дыууын дыккӕгӕм бон. Ӕгас Советон Цӕдисыл айхъуыстис фыдохы уац, Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕст кӕй райдыдта, уый тыххӕй. Уыцы фыдуац ӕрхӕццӕ Хуссар Ирыстонмӕ дӕр. Райгуырӕн бӕстӕ фыдызнагӕй бахъахъхъӕнынмӕ Уахтъанайы хъӕуӕй цы гоппырсар фӕсивӕд фӕцыдысты, уыдонимӕ кӕрӕдзийы фӕдыл ивылдысты Къадзты Иликъойы фырттӕ дӕр ӕхсӕзӕй. Хӕдзары ма дзы баззадысты дыууӕ кӕстӕры, Лео ӕмӕ Карум сӕ хо Къатъусаимӕ. Уыдон нырма ӕнахъом уыдысты. Знаджы ныхмӕ тох кӕнынмӕ ӕппӕты фыццаг ацыдысты Иликъо ӕмӕ Годжыцианы хъӕбултӕй фаззӕттӕ Истъа ӕмӕ Гиуӕрги. Райдианы иумӕ уыдысты. Хӕс сӕ ӕрыййӕфта нӕ бӕстӕйы ныгуылӕн арӕнтыл. Хъӕбатырӕй хӕцыдысты знаджы ныхмӕ, фӕлӕ иу ахӕм стыр тохы Истъа фӕмард. Уыцы фыдуац фехъусгӕйӕ, Гиуӕрги тынг фӕхъынцъым кодта йӕ мады зӕнӕгыл. Сӕ хӕдфӕстӕ фӕцӕуӕг тохы быдырмӕ ӕфсымӕрты хистӕр Сардион дӕр. Фӕлӕ йын кӕронмӕ уыцы тугкалӕн хӕсты фӕндӕгтыл фӕцӕуын нӕ бантыст. Хъӕбатырӕй фӕмард Кавказ бахъахъхъӕныны сӕрыл тохы. Бирӕ фӕмаст кодтой Годжыциан ӕмӕ Иликъо сӕ дыууӕ хъӕбулы тыххӕй сау гӕххӕттытӕ куы райстой, уӕд. Адон бабушка иумӕ вӕрдта иуылдӕр йӕ чынчын чемоданын уыдис, ӕмӕ-иу сӕ уым вӕрдта. Мӕ-иу стӕй сабат кӕнӕ-иу хуыцаубон бон куы рцыди, кӕнӕ-иу мӕрдты бон куы рцыди, уӕд-иу хосы гӕххӕттытӕ систа ӕмӕ-иу кӕуын байдыдта ӕмӕ загъта, исайс-иу мӕ хъӕбултӕ, мӕ хъӕбултӕ, мӕ хъӕбултӕ, мӕ хъӕбултӕ. Йе фсымӕры туг райсыныл хъӕбатыр тох кодта Георги. Ӕфсадмӕ сӕ куы акодтой йӕ фаззонимӕ, уӕд Георги каст фӕцис ӕфсӕддон-политикон ахуыргӕнӕндон ӕмӕ йӕ баурӕдтой батъалоны парторгӕй. Алы хатт дӕр-иу Эстъаимӕ уыдысты тохы раззагдӕр хаххыл, фӕлӕ хъысмӕт ӕгъатырдӕр разынд уымӕ, фӕхицӕн сӕ кодта. Йе фсымӕр цыфыддӕр знаджы къухӕй кӕй фӕмард, уый йӕ ноджы тынгдӕр баразӕнгард кодта хъазуат тохмӕ. Йӕхи цӕвиттонӕй хъӕбатыр Хъӕбатыр тохмӕ разӕнгард кодта йӕ дӕлбар салдатты дӕр. Йӕ хӕстон сгуыхтдзинӕдты тыххӕй хорзӕхджын ӕрцыд Сырх Стъалыйы Фыдыбӕстӕйон хӕсты фыццаг ӕмӕ дыккаг къӕпхӕны ордентӕй. Афтӕ йӕ кӕронмӕ фӕцыдис хӕстӕн. Амондджындӕр разынд йе фсымӕртӕй. Хъысмӕтӕй бахъахъхъӕдта ӕмӕ сӕрӕгасӕй уӕлахизимӕ сыздӕхт йӕ уарзон Ирыстонмӕ. Тох быдырӕй сыздӕхыны фӕстӕ ныллӕууыд фӕллойы фӕндагыл, намысджынӕй бакуыста ӕндӕр ӕмӕ ӕндӕр рӕтты. Астӕуккаг ӕфсымӕртӕй иу, Разден, 1939 азы Сырхӕфсады рӕнхъыты службӕ кодта, афтӕмӕй йӕ ӕрыййӕфта хӕст, уый дӕр. Каст фӕцис ӕфсӕддон ахуыргӕнӕндон. Уый дӕр ӕнауӕрдонӕй тох кодта немыцаг-фашистон тыхӕйисджыты ныхмӕ. Хорзӕхджын ӕрцыд цалдӕр орден ӕмӕ майданӕй. Фӕсхӕст уый дӕр ӕрыздӕхт йӕ райгуырӕн хъӕумӕ ӕмӕ активон хайад иста, хӕсты азты чи фӕцудыдта, уыцы адӕмон хӕдзарад сӕндидзын кӕныны, рӕзгӕ фӕлтӕры хъомылады. Ӕндӕргъуызон рауад ӕфсымӕртӕй сӕ иу Гиглайы хабар. Уый дӕр йе фсымӕртимӕ хъӕбатырӕй тох кодта цыфыддӕр знаджы ныхмӕ. Йӕ тохы фӕндаг райдыдта Кавказӕй ӕмӕ фӕцис Австрийы хаххыл. Тохы быдырӕй ӕрӕздӕхт инвалидӕй хорзӕхтимӕ. Ӕмӕ кӕд йе нӕниздзинад фӕцудыдта, уӕддӕр ссис сӕ хъӕуы колхозы раззагондӕр кусджытӕй иу. Куыста дзы бригадирӕй, стӕй та фермӕгӕсӕй. Фӕлӕ хӕсты хъӕдгӕмттӕ сӕхи зонын кодтой ӕмӕ йын бирӕ рацӕрын нал бантыст. Ноджы кадджындӕр хӕстон ӕмӕ фӕллойадон фӕндагыл рацыдис Лентъо. Уый 1930 азы куыста партийы Хуссар Ирыстоны обкомы бӕрнон бынаты. Уырдыгӕй йӕ раразмӕ кодтой партийы Знауыры райкомы фыццаг секретары бынатмӕ. 1945 азы йӕ ахуыр кӕнынмӕ арвыстой Мӕскуымӕ, коммунистон университетмӕ. Ӕхсӕз мӕйы фӕстӕ ӕрвыст ӕрцыд Волховы фронтмӕ 146 фистӕг полчы комиссарӕй. Йӕ фыццаг тохты рӕстӕджы уый йӕ салдӕттимӕ иумӕ скуынӕг кодтой фашистты стыр къорды. Уыцы хӕстон операци ӕнтысгӕ кӕй сыххӕст кодта, уымӕ гӕсгӕ хорзӕхджын ӕрцыд Сырх Тырысайы орденӕй. Лентъо тохы быдыры алы хатт дӕр уыд раззагдӕрты рӕнхъыты. Баталоны хӕстонтимӕ иумӕ стыр хъӕбатырдзинад равдыстой горӕт Орел, фӕстӕдӕр та Яновы районы ӕмӕ Днепры цӕугӕдоны ныгуылӕн донбыл горӕтты ссӕрибар кӕныныл тохты. Ныгуылӕн Белоруссийы Красныйы хъӕуы цур бахаудысты ныхмӕлӕууӕджы сфидаргонд позициты размӕ. Уӕд кӕд Къадзты Лентъо цыппар авдхӕстонимӕ иумӕ сӕ гуыбыны цъарыл ӕввахс-ӕввахс бахъуызыдысты знаджы позицитӕм, уӕддӕр сыл гитлеронтӕ ӕрхъула кодтой. Фӕлӕ хӕстонтӕ нӕ фӕтыхстысты. Лентъо хорз сорганизаци кодта ацы къорды хъахъхъӕнынад ӕмӕ фидар фӕлӕууыдысты, цалынмӕ сӕм нӕхиуӕттӕ ӕххуысмӕ фӕзындысты, уӕдмӕ. Немыцаг фашистон тыххӕйисджыты ныддӕрӕн кӕныны фӕстӕ Къадзты Лентъо активон хайад райста япойнаг милитаристты ныхмӕ тохы. Хӕсты фӕстӕ куыста партион ӕмӕ советтон бынӕтты. Иннӕ сыппоры боззодысты хӕсты. Хӕст фӕуды фӕстӕ фӕстӕмӕ здӕхын байдыдтой иугай-иугай. Ӕмӕ Иликъомӕ Сонайӕн, конечно, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, сӕ цинӕн кӕрон нал уыди, зӕгъгӕ. Нӕ хъӕбултӕ уӕддӕр кӕдчы дыууӕ норы сӕвдженимӕ сӕ нал базыдтой, кӕм уӕддӕр иннӕ сыппорӕттӕ рыздӕхджысты. Фӕлӕ афтӕ рауади хъуыддаг, мӕ мӕ фыд 44 азы, 44 азы бахаудта плены. Ӕмӕ йӕ арвыстой Австриамӕ, город Венайы, уым бадти. Хӕст куы фӕцис, мадам сӕ хъӕбултӕ куы мбӕлдысты, уӕд Иликъо ноджы маст бахаудта, йӕ фыд Гигло, йӕ фырт Гигло рагмӕ кӕй ссыди, уый тыххӕй. Хъуыддаг афтӕ ӕрцыди, цыма хъуамӕ рухс загътаиккой мӕ фыдӕн, Гиглоӕн. 45 азмӕ не рцыди мӕ фыд. Мӕм стӕй хӕрзӕггурӕггаг фесты, зӕгъгӕ, дам, дӕ фырт ӕрцыдис. Ӕрсау, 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 мӕ хъӕубӕстӕ сызмӕлыдысты, мӕ сагӕй ӕрцыдис. Мӕ рухсы бӕсты хъуыддаг куывдырдӕм разылди. Ӕз мӕхи Иуӕй хатт арӕх фӕхъуыды кӕнын мӕ хӕсты хабӕрттыл. Мӕ мӕхи амондджыныл нымайын, ахӕм адӕмимӕ кӕй схъомыл дӕн, ахӕм хистӕр фӕлтӕримӕ кӕсытӕ хӕсыдысты мӕ хӕсыдысты сӕгӕй дӕр мах тыххӕй, мах сомбоны тыххӕй. Хӕст куы фӕсивӕд ӕз 60 азы фӕстӕ хиуӕд фӕзындтӕн ацы дунемӕ. Мӕ мӕ гыццылӕй фӕстӕмӕ куыстон, ахуыр кодтон, хъомыл мӕ кодтой уыдон уыцы лӕгтӕ, уыцы адӕймӕгтӕ. Диссаджы адӕм уыдысты. Мах мӕнӕн Хуссар Ирыстоны 5 азы, 5 боны фӕхӕсыдыстӕм, 5 боны фӕлӕудыстӕм знагы ныхмӕ. Мӕнӕн 5 азӕй фылдӕр фӕкасти. Фӕлӕ ӕз арӕх фӕхъуыды кӕнын, 40 азы Уӕрӕсе уыцы уӕззау уавӕрты, уыцы уӕззау хӕсты, уыцы тугуарӕн хӕсты чи фӕхӕсыди, уыдон, уыдонӕй удӕгас чи баззади, уыдон дӕр ма удӕгас куыд баззадысты, уый стыр диссаджы хабар у. Фӕлӕ куы рцыдысты, уӕд уыдон сӕ хи нӕ уагътой, ӕвиппайды рывнӕлдтой сӕрдаразынмӕ. Уыдон ам сӕ сӕрд рыййӕфтой, ам хӕсты фӕстӕ. Уый сын тынг уӕззау уыди сӕ зӕрдӕйӕн. Уымӕн ма хӕсты рӕстӕджы баззадыстӕм Хуссар Ирыстон дӕр ӕмӕ зӕххыл Советон хицауады ӕндӕр мӕндӕр республикӕты ӕрмӕстдӕр сылгоймӕгтӕ, сывӕллӕттӕ ӕмӕ хистӕр кар адӕм. Мӕ сӕ бон уыдаид. Нӕдӕр хӕдзар арӕзтой, нӕдӕр ӕрмӕстдӕр ма куыстӕй сӕмӕ сӕхи дардтаиккой. Ма ма се ппӕт дӕр куыстой, йӕ бон гыццыл чысыл кусыл кӕмӕн ис, уыдон тархайдтой, сӕмӕй хӕстӕн исты баххуыс кодтаиккой. Уый история дӕр мах зоны. Фӕлӕ хос адӕм дӕр диссаг уыдысты. Еныр исӕм афтӕ фарст куы радтой, зӕгъӕм, хӕсты тыххӕй исты хабӕрттӕ разуры, уӕд-иу сын уымӕй уӕззаудӕр хабар ницы нӕ уыди. Нӕ дзырдтой. Уымӕн ма-иу ӕз ахъуыды кӕнын, мӕнӕ ныхас кӕуыл цӕуы, уыцы ӕхсӕз ӕфсымӕрӕй сӕ иу Георгий, кӕддӕр ахӕм цыдӕр хабар уыди, мӕм чидӕр афтӕ, ома, хӕсты хъӕуы дам, ӕмӕ дам иу дыууӕ ныхасы уӕддӕр зӕгъ, уӕддӕр дам мӕнӕ бадӕм. Бады, бадтыстӕм просто ӕз дӕр, куыд мӕнӕ кӕстӕр лӕппу афтӕ сӕ мӕ иу ран мӕ нымзостис, Афтӕ, бӕргӕ дам бирӕ разурин, фӕлӕ дам же разуринагӕй ницы нӕй. Ома разуринаг, куы райдайӕм журын нӕй, уӕд ын зыны дистӕ федтон ӕнӕхъӕн 40 азӕй фылдӕр ӕфсыранӕуи. Мах йӕ хатт фӕзӕгъын байдайӕм, мӕнӕ хӕст уыди хӕст. Хӕст афтӕ усы ныхас куы сисӕм нӕй, уӕд хӕстӕн бирӕ нысаниуӕг и. Хӕст гӕнӕн дӕларм-мӕларм босаймӕ хӕсай, фӕлӕ уым сагӕй дӕр туг кӕй уарыди, уым сагӕй дӕр туг кӕй ныппырхи, уым сагӕй дӕр уыцы хӕст кӕй рамбылдтой, уый туджы фӕрцы кӕй уыди, цымӕ уый стыр диссаджы хабар у. Ӕз арӕх фӕхъуыды кӕнын, зӕгъӕм, Уырысы зӕххыл кӕсырон дӕриддӕр хӕфсырон хӕст цыдис, хӕфсырон састу ныккалди, хӕуис ис, ӕмӕ кӕсы дӕр мигӕнӕнтӕ ныккӕн, уӕд ын мах уыйбӕрц мигӕнӕнтӕ не ссариккам. Мӕм афтӕ кӕсы. Мах сӕ тынг тынг хӕсджын стӕм сӕ разы. Сӕ разы тынг хӕсджын стӕм, уымӕ нӕ уыди ӕвӕццӕгӕн хохӕм хъӕубӕстӕ, кӕсы хъӕубӕстӕй носыди, нӕ салдӕр адӕймагӕй. Ир зӕгъӕм, махмӕ уахтъана комбӕстӕй. Афтӕ куы сисӕм нӕхъӕн комбӕстӕ, комбӕстӕ дӕр дала Лиса, Ужура, уала Гӕдизынтӕ, уыдон иуылдӕр хӕудын мӕ зонӕнтӕм гӕсгӕ 200 мӕрдӕгӕй фылдӕр ӕфсадысты хӕстмӕ. Уыдонӕй сирдӕг нӕ раздӕхти. Уыдоны хсӕн уыдысты мӕхи мыггагӕй. Надимагӕттӕ рӕхи мыггаг вахсдӕр уарзы, тынгдӕр уарзы. Мӕ, мӕ тынг уӕлдай зӕгъын фӕнды, уый дӕр диссаг куы нӕ у, иу хӕдзарӕй ӕхсӕз лӕппуйы куы фӕсӕвой ахӕм тугарӕн хӕстмӕ, уӕд уый стыр диссаджы хабар у. Чи ма баззади хӕдзары? Куы ахъуыды кӕнӕм, ӕд уже зӕрӕдтӕ, гыццыл сывӕллӕттӕ, мӕ уӕддӕр хорз уыди сӕимӕ фидар фӕлӕудысты адӕм, фӕлӕ ӕхсӕз лӕппу асадысты, фӕхӕсыдысты. Мӕ хӕсгӕ та кодтой, сӕ бон состӕриддӕр уыдис хайбӕрц. Уыдонӕй афтӕ ӕвзӕр ничи ницы нӕ зӕгъдженис, уымӕн ма мӕнӕ ерын абоны фӕстӕмӕ дӕр мах ӕвдисӕн уыдыстӕм уыцы хабарӕн интернет алыран дӕр вжесен аразын даннитӕ бакалдтой интернеты сӕ даннитӕ чидӕриддӕр сӕгӕй дӕр хӕсыдысты уыдонӕн мӕ сӕ уынджыстӕм фенджыстӕм сӕ куыд хӕсыдысты мӕ сӕхи куыд дардтой ӕви хохӕм хӕсты мидӕг алы адӕймагӕн дӕр алы иу алы иу хӕсӕгӕн дӕр уыди стыр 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 кадӕн уыди, стыр бынатӕн уыди. Алы адӕймаг дӕр стыр бынат ӕрцахста. Мӕ ӕз тынг райгонд дӕн уымӕй, мӕ тынг сӕрбӕрзонд дӕн уымӕй. Мӕ же мӕ мыггагӕй кӕуыдысты, шалдӕр состӕр адӕм, мӕ уыцы адӕм мӕ ӕз никуы нӕ фехъуыстон, мӕ кӕмдӕр сӕхи фӕхудинаг кодтой. Хӕссых сӕзӕфсмӕрыл ныхас куы сонай, уӕд куы рцыдысты фӕстӕмӕ, уӕд фӕллой кӕнын балӕууыдысты иуылдӕр, чи колхозы куыста, чи ахуыргӕнӕгӕй куыста. Мӕнӕ махуыргӕнджытӕн, махуыргӕнджытӕ, нахуыргӕнджытӕ сирдаг уыдысты хӕсты хаудисты. Ма сӕ диссаджы адӕм. Мӕнӕ сымам дзырд бакодтой, хофта сӕ хъомылдзинад дӕр ӕндӕр уыди, сӕ ныхас дӕр ӕндӕр уыди мохимӕ сывӕллӕттимӕ, сӕ бот дӕр ӕндӕргъуызон уыди, сӕ куыст дӕр ӕндӕр уыди, сӕ дзырд дӕр. Уыдон-иу кӕм уыдысты, уырдӕм ӕрмӕстдӕр дордӕй кӕс, ӕмӕ сӕ абон дӕр ӕз арӕх рымысын байдӕн, сос лӕгдзинад сӕм уыди, сос тых сӕм уыди, сос адӕймагдзинад сӕм уыди, сос уарзондзинад сӕм уыди, уымӕн мӕ уыдон сӕрйӕфтой, уый Хуыцау бахизӕд мӕ махӕй исчи риййафа. Уыдон уӕззау хабӕрттӕ, уӕззау уавӕртӕ райвӕрсысты. Уыдон сысарӕзтой нӕхъӕн мирӕн, уыдон сысарӕзтой махӕн. Уый стыр диссаджы хабар у. Ӕхсӕз хӕстоны афӕндараст кодтой хӕсты быдырмӕ Къацты Иликъо ӕмӕ Годжыцян. Уыдонӕй дыууӕ баззадысты хӕсты быдыры. Амонд дзы кӕд бахъахъхъӕдта цыппары, уӕддӕр йӕ риу ызнаджы нӕмыгмӕ чи дардта, ахӕм хъӕбатыртӕн нӕй рохгӕнӕн. Ӕрцыдысты ӕмӕ дарддӕр дӕр кодтой сӕ фӕллойадон архайд сӕ адӕмы хӕрзиуӕгӕн. Ӕмӕ мах, абоны фӕлтӕр ӕмӕ нӕ фидӕны фӕлтӕртӕ дӕр хъуамӕ хорз зоной нӕ адӕмы фашистон эмынӕ чи бахъахъхъӕдтой, уыдон сӕ фыдӕвзарӕнтӕ бавзӕрстой ӕмӕ цас туг ныккалдтой, уый.